meet nitum kang nang ko kalam thia thak ra pulo nang nitum press meet pan nitum nilihin tum panang chopha na tum wang pot ni ro kardom pajir lo kardom la si nilihin pen ki puji bang la lo ye lap chin thong nitum chin thong ang kang juga damtang dengan proxy abang ke BJP nong sini tum tani kita klaim tu lo dam tu lo kita damtang dengan for leadership long bang kali tum tha problem apa kita damtang leadership bang ke itu pan leader vokal pan nang lang mise na joli sini tum puju dun pun lo na pen non ikan yang bang je ala chin thong leader model committee atau presiden pendang lo chairman la pen ke yes long ki bong rung punon la tum abang itu parang lang na bang bi kre joli si ni tadi ninduk si kongres long si ni tadi kita tang tarik kora siam ni tadi kongres long si pawang delo la pengke lalo jinthong alidar tum bangke alang itu bangke lidar celang le mane sebang salam tipu mane talu lang biso opsi talu piglu sebang salam tipu do latum ke tetang lu te latum non latum ke arep celang le api celang le apang celang le itu julong ma ta itu pe tapi pun lekol ta badai tho trok pan kol sita itu ban lam respon abe lalu lapan ke hala nilida cinthong mondol komiti long member executive member dudun bom lo cinthong mondol komiti lo executive member dudun lo hala dodun pen niliphan ta ang tonam chini nilida ang tonam chini dud ke tahala ni panang cobai sini sabsun ni koi dulu ni panang cobai bang la pulo je hala loki bonglu punon juga lang jang meeting song tada alang jo thu ni tum chetong dam hadak chetong dam lo alang nang thaga bani panang khan lo nili phak ke that jon keo phak ke that chi nili siam ni man kapajun pusia lang li nang tha la pen ke la ta sabsun ni oi dulu la pen ke la non chairman atum presiden atum ta nitum phana bangke thang nagalang kontawi la poson si thekam long lo la spinita la so ni ko ai pasi congress long ni te chopo obung gado na penke non ke bang kilang la stamini tum long ongdum alida tum nitum ke jonji phanchi sik chedang nitum ta padu tulo ago nitum januari de ta nitum ke jonji ongdum api astin benta itum ongdung lidah tum kongres long cepo bunyi pha tum disip cedang lo lalo non ke damtang non ke do bom cinthong mondo committee presiden secretary la penke chairman atum ma abhijit kru le punon abhijit kru mas ta bela like ke chak ta bana chak barabji mane chak porong samada jat ni kiram jewa dat chok klem det nang puji juga damtang hala sabuda long ket he dalang ke ijong bongsi ni ke kim det ji budala tum chak tekan na pen ke la self help group tum phanta la tum chiklu ni suri ko ra photangkapi hatu ba non ni kawan sai lo suri ko photangka ke joy penang pipen ni tum meeting itu nang ni pen ni ko le do ke bangkri ni self help group podal tum chet hak ko ini pen suri ni poten ni ko meeting tu elo ka pajero tap tulang mal phlang panam tap tu ulang la phon si rong sor pan jadi kelak kalau tumpan, lah tum batu penghoi lo, lah tum lah son si vipon lo, non bangke lidah kedoan, masalah grup tum kedoan kalau tum betak ni ke oi do, ni hin berjadi dalam tengkan ni oi. Lepas amisi non ke bang kilang bangke lah tum sila si John Edpo, lepas development apa lah punon, lah non tuwe ke pon, lah tak afran ni kan proposal si, lah tak kepi. Central scheme mal MOS aphan pensi laheta ini jini degeli MOS aphan pensi laheta to ada kesima apenan lalo la penke la rong sorong bol kami kedam tani kan pho bangke kedam tani kan pho bangke chairman bedang lok angto MDC bedang lok MDC bedang lok ayam bedang lok tabang rong sorong bol long tabang jujun pengati biar baru barde along dalang ke kerap tunduk non bangke cucu dalam barde biar baru nong tak kerap dun thangna ta dekhe long le je rong sor bangke leader mandu lo musti committee lo modol lo member lo pote ni ke hada ke dai dun pote phan sinar jupo nang rap tha ni biar do ni barde do ni cucu do ni pengen video pada ni video mo we phone call batai chrokan phone call ko nang receive batai si matu ni ke nang pula phone call ra ri putana pola jolo person ni ko thi dung do
lasi ni dita kongres ong cepo pun data bangage di alam TV Bangla lo. Jengsi ini presmit kan nako alam hebang ke apang si la presmit akhai atau mas tamit kardom pajir lo kardom sipini kami nako alam ke kedamtang nilis tamit cinthong kisan morcha aku miti dong si dudun bom lapen ke kisan morcha presiden akai worshing long har sitame ini phan thangnat ta birta be punta nakol ke amasi ni ta ningdug lo amasi pini presmit sitame ing nakol lo tame development apu tha sitame litum han jarung lanteng ala bidasing lekhe alang ni ke khainok be lo sitame alang ni kaceboy hus tame CM ke hai Dr. Turam Hans tame nahumri lo tim kar benglong pen siwang lo tame hasu ke chak ke kang ke la jau lolu bui pen jau lang tengan ke black toping nang pipu sipu tame piniar ni anta thekdam nong le tapen ke aku ang bong thun nang ku thulo la tuwar ke chok tang lo nang lepo aku nang cicak thule lo ang bong alom ta latan non am ta theklong le lo lapen ke han si het jong la hala bidasing lekhe nikan si kechok kapalom hostame ba BJP mondor president tame theklong le lapen ke chairman tame theklong le lapen leader plus ta theklong le si lapkuson ke ningdu memelam asaku dutula seher group aphang kecak ke damtang langhanjar rally victory along hasot kecak tekang seher group damphang suri kep sironji pusi kipu apte lasonita thangnata avedar lo tapen ke kechu namu stame indopen pharu sisi pusi pipon pu pusi pu sampai last time avedar lo tapen ke aku gari hin kata poisan ta ruling party se pule gari bharan ta iune ha jo lusini ata pen ke do kalang in penche ke langit pen ke do ha jo bai trok sian si alang tum poisa bang pemelo lans tame lara tum aning thi untiga ning thi lo hasota kala ne ke kangchir kalang ibi githi pen hasos tame binya nienda kopi kosolo ne Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.